Omuramuzi mukuru wa kooti enkuru eya Mbarara, Justice Joyce Kavuma naagira ngu ekyanga kya Bushenyi empango kirimu emishango mingi erimu ey'obwitsi hamwe n'okutoroboza ebirikwenda kooti enkuru mangu mangu. Area we've had many cases of murder, aggravated defilement but this we have to work as a community. Community sensitisation, we are working hand in hand with the police. Also increase the number of High Court circuits. Kandi baakwongyera amatware ga High Court. We shall have in the Ankole region, in addition to Mbarara, a circuit court here at Bushenyi. Orikukurira ekihome kya Bushenyi Main, Benjamin Magoola naagira ngu obwahati aine embohe zirikuhika bitaano abaherize emyaka mingi barinzire High Court kwonka etarikwija. It is unfortunate that according to our records the last High Court session that we had was quite a while ago, about 2 years ago. So it is our humble prayer that if we could have a session at least even if it's one this year. High Court my lord neeza kutuyamba munonga na munonga oku processinga bail abantu nibatambura engyendo ningwa kuza Mbarara kugaruka then ekyo kireetera abantu baaba unproductive. Ninshaba abeebembezi baitu mugambire abantu bakuratire emishango bareebe ngu baatuhikiirira tubayambe tihariho kushashura sente zoona. So murekye kutiina. Ba rooya n'abahoorereza ba gavumenti bashomeise abatuura aha nshonga y'okuhoza emishango omu kooti. Bariya abu mwahurira ngu ni Legal Aid, Legal Clinic, Human Rights, abo n'abahwezi. Waaba otaine sente noozayo bakuhwera omu nshonga z'ebiragiro. Hati ahabw'enki noogira omushango omu kooti otaine puriida? You tell him ABC, of course like we are not well facilitated in terms of fuel. Eh? Hati wagyenda waza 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 kukwata omuntu okozire enshobi noza kusimbura omugambira oti kanyine epiki yangye aha tonteeramu ka fuel ngu egyo ni corruption. Mbwenu shi hati itwe tukore ki itwe nka poliisi? Nibenda kukuumwa kandi poliisi ebuzire manpower. Manpower eri abantu babiri. Ekyo nakigamba ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye erikundikuuma. Omukoro ogu gubaire guri ogwa Court Open Day ahu ekitongore ky'ebiragiro kirikubugana abataka kuhurira ebirikubashaasha. Gashakwa Abraham Muganza.